Merhaba arkadaşlar, Bir Fikrim Var kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Geçenki videodan kalan son aşamamız bu videoda arkadaşlar. Bu cümleyi beynim yandı. Neyse, bu son aşaması arkadaşlar. Makine bitti. Size onu göstermeye geldim. Kameranın karşısına geçtim arkadaşlar. Şu anda yazıcı sesi geliyorsa kusura bakmayın. Şu an bir parça basıyor. Kameranın hemen yanında da 3 boyutlu yazıcı olduğu için sesi büyük ihtimal geliyordur. Kusura bakmayın arkadaşlar, öncelikle onu söyleyeyim. Makinemiz geçenki videodan izleyenler bilir. Süt makinesi arkadaşlar. Üstünde ayrı aparatları var. Burası devirli bir şekilde dönerek sütün yağını ve sütünü ayırıyor arkadaşlar. Bunu köyde kullanıyor dedemler. Bana motor tak dedi. Bu cümleyi de her videoda söylüyorum ama sıkıldım. Bu video sonu arkadaşlar. Şimdi öncelikle tornacı abim beni izliyorsa benim sana verdiğim ölçüde arkadaşlar, tornacı abi yani. Buraya yaptırdığım mil bu kadar kısa mıydı? Vidalar zor yetişiyor. Zincir de bu arada yamuk duruyor arkadaşlar. Şu dişli biraz geride kaldı. Şurayı tornalattıracağım. Görünüyor mu kameradan bilmiyorum ama görünüyor, evet. Şurayı tornalattırıp biraz içeri girecek. Şimdi bu halde de çalışıyor. Göstereceğim şimdi. Zincir gevşekti geçenki videoda. Bayağı gevşekti. Buna yarım bakla denilen ek aparatları var. Ondan attım. O işimi gördü. Tam kıvamına geldi yani. Yarım baklayla. Başka boyadım. Motoru değiştirdim. En büyük şey. Motor çamaşır makinesi motoru arkadaşlar. Bu makineden de yağ akıyor ya. Motor çamaşır makinesi motoru. Geçen videoda şurası yoktu. Motorun arkası dışarıda kaldığı için ek yapmak zorunda kaldım. Motoru göstermek istiyorum yatıraraktan. Arkadaşlar şurada bir redüktörümüz var. Çamaşır makinesi motoru, dışındaki tutan kolları falan kestim. Bisikletteydi zaten bu. İzleyenler varsa birkaç video öncesini. Arkasındaki sensör sayesinde devrini sabit tutmak için bir kart yaptım arkadaşlar. Bu ağır, ben kaldırıyorum. Makine dedeme gidesiye kadar yağı bitecek. Sağa çevir, sola çevir. Dik durması gereken bir makine. Evet, kartından bahsetmek istiyorum. İçinde bir adet Arduino Nano var. Bu çamaşır makinesi motorunun arkasındaki sensör arkadaşlar devrine göre bir voltaj üretiyor. Bu voltajı ben arkadaşlar 5 volta düşürdüm. Yani arkadaki sensörün ürettiği maksimum voltajı 5 volta düşürdüm arkadaşlar bir dirençle. Arduino'dan bunu okudum. Okuduğum veriyle de bir dimmer devresini kontrol ettim. Mesela nasıl söyleyeyim, 15 volt gelmesi gerekiyor mesela sensörden sabit olarak. Bir if döngüsüyle 15 voltu aşarsa dimmer devresinin voltajını düşür. 15 voltun altına gelirse dimmer devresinin voltajını arttır şeklinde bir kodu var içinde. Oralara pek girmiyorum. Çünkü tek kişi olduğum için çekemiyorum yani oraları yaparken. Neyse, devrini sabit tutmaya çalıştım. Biraz devirde oynamalar var ama idare eder şekilde sabit yani. Şimdi bir çalıştıralım arkadaşlar. Bu arada şuraya 2 tane tuş koydum. Görünüyor mu? Bilmiyorum. Şöyle yaklaştırayım. Şurası devri aşağı düşürüyor arkadaşlar. Şurası da devri yukarı çıkartıyor. Burada açma kapama tuşu var. Başka da bir şey özelliği yok zaten. Şimdi bir çalıştıralım. Evet arkadaşlar, şimdi devreyi açıyorum. Motor da önce bir yavaş yavaş kalkış yapacak birkaç saniye sonra. Evet, şu an tıkırtmaya başladı. Hareketi görüyorsunuz.
Devrini arttırıyorum arkadaşlar. Yüksek bir devirde dönüyor arkadaşlar şu an bu. Sistem bu şekilde. Arkadaşlar biraz önce gördüğünüz devir bir hızlandı, bir yavaşladı, bir hızlandı, bir yavaşladı. Buradaki benim için önemli olan amaç devir artıp yükselmesin olduğu için o oynamalar buradaki devre yansımadığı için problem olmayacaktır. En azından öyle düşünüyorum. Sistem bu yani. Kodunu biraz daha iyileştirebilirdim ama arkadan okuduğum veriler, yani sensörden okuduğum veriler çok geliyor, değişken geliyor. Mesela 5 volt gelmesi gerekiyor. Bir anda 4'e düşüyor, bir anda 3'e düşüyor, bir anda 5'e yükseliyor gibi olduğu için pek düzenleyemedim ama devri sonuç olarak artmıyor. Kendini yavaşlıyor yani. Benim işimi görüyor. Buradaki devir de düşmediği için bir sorun olacağını zannetmiyorum. Dedem buraya gelirse arkadaşlar bu parçaları da getirttireceğim. Bir süt çekerken videosunu atmayı düşünüyorum. Tabi gelirse dedem. Şu da yazıcıyı göstereyim de. Evet arkadaşlar, sesi gelen yazıcı da burada. Burada bir silindir şeklinde bir parçamız var. Neyse arkadaşlar, herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de paylaşırsanız çok güzel, büyük bir aileye dönüşürüz çabucak.